Alfándega konsege rekolla taxa husi fulan Janeiru to'o fin de Maiu tinan ne'e hamutuk millaun 37 dólares amerikanu, hodi hatama ba kofre Estadu. Komisáriu Autoridade Aduaneira, José Belo, hato'o informasaun ne'e hafoin partisipa serimónia lansamentu iha auditóriu Ministériu Finansas Dili, tersa-feira, loron 27, fulan Juñu tinan ne'e. Totál reseitas millaun 37 ne'e mai husi taxa importasaun, sobrevenda, penalidade no taxa sira seluk. Haree, taxa husi ne'ebé maka alfándega rekolla husi Janeiru to'o fin de Maiu, to'o fin de Maiu, ita iha ona 37 milhões e tal, ne'e to'o fin de Maiu. Agora, loron hira tan ita tama to'o fin de Juñu, mak ita sei haree fali to'o Juñu ne'e nia kontribui totál ne'e hira. Mas é sertu katak Janeiru iha fulan, períodu fulan lima nia laran, alfándega konsege arrekada ona 37 milhões e tal ba kofre Estadu. Nia afirma, durante fulan lima nia laran, alfándega prende nesesidade bázika sira no kareta hirak ne'ebé la tuir Dekretu-Lei númeru 64/2023, sira prende no balun konstrusaun materiais ne'ebé sira lakohi deklara. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.